kedamtang tarik 26 arni neli ik amen Sare Thanse, alangli Amtereng Karbi Langpi Project ASEB, Assam State Electric Project alongsi alangli choklem dunbom. Alangli halaso arni tarik 26 arni admission kedam Hojai. Alangli sopi hadak second year porhibom, atmosel ko ham hospital pubom hadak halaso adim along porhibom. Amat admission endet aphi hem kachevanglo. Kachevang pen tovar along bhari angnar dokok. Dokok along ke nelitum aphan ta phone nangkuri lang je ingnar do-o kosonlo ma pulo, nelitum aphan pulo je vangpijun noi. De, vangpijun noi pulo anke aphi abang ke hala aphi pen kevang angnar abang attack kelong ke nelitum abang ta phone abang ta kuri longledetlo, alang ta phone nangkuriledetlo. Anke alomso aphi ke arjulong phitlo je nangli ik lason lason accident Hojai along pulo anke nelitum abang ta chedun phitlo. Chedun phit aphi hadak 1 ghonta aphi abang ke alangli apran avedetlo. Laso pen a dead body abang ke nelitum abang postmortem, alo postmortem det aphi. Anke nelitum abang ke hem chevan pen next abang ke neli jitu 1 tarik arni abang ke neli hadak Hojai along jitu thana dam pen hadak FIR tok damlo. FIR tok damdet aphi haladak jitu ukil abang do neliphan nangpulo je nangtum abang ke ahoklo, dak abang ke FIR pilo, bonsitame hala DFO aphan jitu laphan ta application isi FIR tok nangji pulo, to tok noi pulo, patokdetlo, neli hadak pidam pen alanglitum abang ke nang respond pakka ke neliphan. De, neliphan nang respond pakka ke je first abang neli damlo hala forest office along damlo, forest abang pilo neliphan nangpu ke যে এইটো ককাইটো, আপোনাৰ ককাইটো এক্সিডেণ্ট নহয়তো, এইটো স্কুটি পুৰা গৈ থাকোঁতে হাতী দেখা পাই গ'ল, চক খাই উঠি পৰি থাকিলে, এইটো গাড়ী, স্কুটি পুৰা এক্সিডেণ্ট হৈ গ'ল। এক্সিডেণ্ট হোৱাৰ পাছত মানুহকেইটা আহি তাক বুটলি পেলাই হাম হস্পিটেল লৈ গ'ল। লোৱাৰ পাছত তাক হাৰ্ট এটেক হৈ গ'ল। Lasonsi nephan nangpu. De, anke neta koson anke ne bang pulo atum aphan je pulo lason kali nangtum ke nangtum theklong ma. Je la accident pon ke nangtum laso ne jitu scooty agari ke nangtum seize etpo. Non ke accident kali lake nangtum si theklong lor alam si nangtum nunje nangji. Non ke amahang pu anu ta avedetlo lapen aning ta kesak lahai aban ta non mata nanglang non. Pulo alangtum abang ke duk tiklak ingsam riralo. Lapen ne hala jitu DFO along ta damlo, dak ta respond pememe nephan. Nephan nang respond pememe. De ne ahem a quarter damlo 1 ghonta bang lo ne kangni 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 lo, aphi bang nangtetlo nephan bang. কি কথা, কি বতৰা, মই এইবোৰ সময় নাই, pusi nephan nangpu. De, lasonsi nephan nangpu. যে এতিয়া এইবোৰ মোৰ সময় নাই, মই এতিয়া তেজপুৰ যাব লাগে। এইবিলাক পিছত কথা পাতিবি মোৰ লগত। Anpar ne bang pulo, sir, মই কি কথা, কি বতৰা, মই এইবোৰ সময় নাই, pusi nephan nangpu. De, lasonsi nephan nangpu. যে এতিয়া এইবোৰ মোৰ সময় নাই, মই এতিয়া তেজপুৰ যাব লাগে। এইবিলাক পিছত কথা পাতিবি মোৰ লগত। Anpar ne bang pulo, sir, ময়ো এতিয়া এজন নেটৱৰ্কিং কাম কৰা ল'ৰা হয়, ময়ো ডায়মণ্ড ডাইৰেক্টৰ হয়, মই আপোনাৰ ইনকাম মোৰ ইনকাম এনেকুৱা হ'ব পাৰে, কিন্তু আপুনি ভালকে ৰেছপণ্ড কৰকচোন, তোমাক হয় নেকি, তোমাক nephan nangthan pakalo, to nang hala ranger office along hadak thon damnoi, hala jongsi accept si ponte hala ne office along damnoi, hadak inut dui hala aphan ne pinoi pusi nephan nangpu. Lapen halatum abang ke nephan pulo nangpu abang ke, je alanglitum abang nephan nangpulo, lake ahok keta accident pusi nephan pu. To ante mo netum amonit nangpaklangji, banghini amonit atum do Baithalangso, alanglitum si la nephan kehum ponlo, latum si hospital ke ponlo, aro angnar kesak latum theklonglo, kelem ya ta pusi ne abang ke than kang ma amahang itsip saplo latum ke. De, plus latum min ke sakuri kaprek lo, de, laso lahai. Lapen laso a-reserve ke kopilo non het non rai kalilo mati, de, a-reserve ke thepilo. De, latum ke pilo latum protection nangji mati, kom se kom protection nangji. Latum jongsi duty ave pusonte, la duty do pusonte eke thitire nangji. Latum jitu protection sedet ajoine si ne eke pini arni kethilo. De, 26 arni ke amahang avedetlo. Latum ajoine lo, min ke latum jongsi do pusonte, je whistle mariji, je ingnar do, lapu damri aphan nangtum, kom se kom nangtum protection pakka nangji mati. Non ke nangtum protection pememe pusi ne eke thi nangkoklo. Latum ajoine lo, lasi ne ta ejahar pilo. Lapu line no pu abang ke tu ne ik achor lo ne pilo. Lapu asomar lo. Alanglitum non kosonsi kaporhepo, de, kosonsi non siripo. Lasi ne chiningrilo je itum West Karbi Anglong, itum jitu Karbi Anglong pulo itum laso Karbi Anglong angkang ko-an ma itum akethe keding atum ta council along jitu kachari akethe keding atum ta netum aphan nanghon pen isi netum aphan nangramon lapen ko netum Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma anta nelitum non kagos kepiji aphan non nini thom pen angbong kosonsi nelitum kagos kapaleji laso aphan nelitum ready bomlo lapen itum CM Tuliram sir akehai aphan nelitum kagos tok-etlo, la non nini thom aphi nelitum kagos palepo lapen DC jitu madam aphan ta nelitum kagos pale-etlo lapen itum dak itum Duar Amla jitu MAC Prabhat Taro sir aphan ta alangli ta Diphu meeting program dokok ajoine mane ta chetong nangji aphan chu hiri bomlo, non abangke kagos ta kapale aphan bor-ilo. Lasi non nini thom angbong pen itum lahai kagos kapalepo lalo. Neli ahin pen ke lasi council kedo-an kachari akethe keding atum ta nelitum aphan nanglang pen isi nangkerap pen nangramot lapusi neli ahin pen ta chiningrilo. Choklem dang kopisi kedam dang thekthelo, ningve aphu si chemandetlo, lasi council ahin pen ta CM, EM kethe keding atum pen ta chiningrilo, nangrap nangji lahai alam akam puno ajat pura nangrap nang nanglang pon nang pu ajat lo. Thanang he, Bahini pu mati di. La Longki Ronghang pen la Michael Singhi latumsi neliphan khobor nangpilo. Lason son ghotona dokoklo, lasi non amat Hojai vang nangji pulo, neli vang chedunlo. Anke hadak kele pen ke 1 ghonta ta avelo, anke chilotlo. Alam abang ke. Michael Singhi, lapen ke pu neli jirpo ke Longki Ronghang. Ansi itum tarik 16 arni itum, nelitum Hojai damlo. Mane nelitum ta Hojai kedamji kam dochet tayar chelar mi pu. Amatsi la Kumarghat along ingnar abang otpat-o pusi thek thek malonglo lapen ke monit atum ta kedam prin prin plan lo lapen ke halatum ta jok ta pasang mang ave. Amatsi nelitum ta achar pen checharlo je ingnar abang ke-otlo, halatum jontu keputang alangli chevai-etlo Sar-et Hanse atum korte alangliphan theklong atum achar pen penang distance lang theklonglo, amatsi hala otdet pen ingnar abang ta chiru thuyui. Amat labang ta nelitum jontu hadak kele an abang angnar ta tibok helang kedo distance pan helo-e lang. Mane pan distance abang pan-elo, amatsi theklonglo je alangliphan abang ke nelitum au kola Karbi bonjo pu amatsi nangchopasang-lo. Mane alangli ta thur thuplut. Mane ahos dolang avi angse lo je ano, son ano along ta sak phlaklo, lapen amoi ta sak rurup detlo, lapen ke aphu along ta, jo aning along ta, jo lason amatsi itum ta menmen au kola Karbi pu amatsi pondetlo laphan amat angnar abang ta kehum pen amat itum arong aphi aphi kengkeng aro ingnar abang ta nangplung thu amatsi jenten tatambal arlo pu thaponlo aphrang asit along amatsi ha alam mondir le puro dokdok hadak ansi asit along pangni thu pame amatsi pon un an keprap pe ponlo, de ham hospital along kemis alangliphan alangli chethe mane ke safe aphan ke un an bor-ilo. Seta hadak lerok pen je emergency along palutlo lapen ke saline ta pum phli an pilonglang. Emergency lo doctor aphan ta pulo je pima klem ni klem un an alangli chethe ke kapajokji aphan ke lasi un an klem moi pu halatum ta bor-ilo, seta aning along ta sak lapen ke amoi ta sak rup, ano along ta avi ekdom angse lo amatsi hala hem sor aphan ta tovar pen phone call lo, ye alanglitum nangchele le kolo, nangchele pen alangli abang ke achethe avedetlo. Lalo nelitum theklong abang ke. Amatsi alanglitum hem sor abang chelelo, amatsi alanglitum aphansi hodai vetlo nelitum abang. Ponchotlo. Sar-et Hanse alamthe abang. Nanglitum kelang bom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.